מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ה עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די דריטע שורה. די גמרא פרעגט ותלתא קראי בתרומה למה לי. און לאמיר זיך קודם געבן א דערמאן ווי מיר האלטן אדערווייל. אונז האבן צוזאמגענומען אלע פסוקים און מען האט מסביר געווען, זאלסטו וויסן א מענטש וויל גיין עסן מעשר שני, ער איז אבער געווען טמא, פון די פסוקים זעה איך פאר מעשר שני איז גענוג זאלסטו האבן א מקווה, גלייך נאכן מקווה וועסטו קענען עסן דיין מעשר שני. תרומה? ניין, אביסל אנדערשט. דארטן האב איך גראדע געהאט דריי פארשידענע פסוקים וואס אלע זאגן מיר זאלסטו וויסן. ווילסט גיין עסן תרומה? גיי אין מקווה. ווארט אויף הערב שמש, און דערנאך דעמאלטס וועסטו קענען עסן דיין תרומה. א קדשים ווילסטו עסן? פיין, אז דו ביסט געווען א טמא'נע איד וואס דארף נישט ברענגען קיין קרבנות, דעמאלטס נאכן הערב שמש וועסטו קענען עסן דיינע קרבנות. אויב ביסטו געווען א איד וואס איז מחוסר כיפורים, דאס הייסט דו דארפסט נאך צו דעם אויך ברענגען דיינע קרבנות, איז ערשט זיי מקריב דיינע קרבנות, און שפעטער קענסטו עסן קדשים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ביי תרומה האט מען געהאט דריי פארשידענע פסוקים, און פון די אלע דריי פסוקים זעה איך די זעלבע געדאנק, אז א איד וויל גיין עסן תרומה, זאג איך אים רבי איד, גיי דיך מטהר זיין, גיי אין מקווה, ווארט אויף הערב שמש, און נאכן הערב שמש יעצט קענסטו גיין עסן דיין תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ותלתא קראי בתרומה למה לי, פארוואס דארף איך האבן די דריי פסוקים? ס'האבן געהאט די פסוק פון איש איש מזרע אהרן, ס'האבן געהאט נאך א פסוק פון ובא השמש וטהר, ס'האבן געהאט נאך א פסוק ביי יולדת עד מלאות ימי טהרה, לכאורה די אלע דריי פסוקים זאגן מיר די זעלבע געדאנק, א איד וואס איז געווען טמא, גיי דיך מטהר זיין דורך מקווה, דאס איז אבער נישט גענוג, ווארט אויף הערב שמש, און דערנאך העסטו קענען עסן דיין תרומה. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין, ותלתא קראי בתרומה למה לי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא צריכא, איך דארף האבן אלע דריי. און לאמיר אנהייבן אזוי, דאי מעד אשר יטהר, וואלט איך נאר געהאט די ערשטע פסוק פון איש איש מזרע אהרן, וואס די תורה זאגט אונז דארטן, ווען קען ער עסן, לא יאכל עד אשר יטהר, לא הוה ידענא במאי, איך וואלט נישט פארשטאנען יעצט, okay, ווי איז די גמר טהרה, מיט וואס ענדיג איך מיין טהרה, עד אשר יטהר, יא אבער מיט וואס? נאר מיט א טבילה? אפשר אויך מיט הערב שמש? אפשר גאר מיט קרבנות ברענגען? so איך ווייס נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן כתב רחמנא ובא השמש וטהר, ברענגט מיר די תורה נאך א פסוק וואס איך וועל דיר מסביר זיין. וואס האט געפעלט אין די פריערדיגע פסוק וועל איך דיר יעצט משלים זיין. ובא השמש, די זון גייט אראפ, יעצט זאלסטו וויסן וטהר, און דא ענדיגט זיך דיין טהרה, דיין גמר טהרה לתרומה איז יעצט אנגעקומען. יעצט ואי כתב רחמנא ובא השמש, וואלט איך יעצט נאר געהאט די ערשטע צוויי פסוקים, און פארשטייט זיך די צווייטע פסוק דארף איך האבן ווייל דאס איז די הסבר פון ערשטן פסוק, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, דלאו בר כפרה, דאס איז נאר פאר אזא סארט מענטש וואס איז טמא, אויף א level אז ער דארף נישט ברענגען קיין קרבנות, און וויבאלד ער דארף נישט ברענגען קיין קרבנות, ווי ענדיגט זיך זיין טהרה נאכדעם וואס ער געהאט הערב שמש, און פארשטיי איך ס'נישט דא נאך עפעס צו מאכן, זאג איך okay, דו האסט נישט קיין קרבנות צו ברענגען מארגן, איז נאך הערב שמש קומט דאך שוין גארנישט, איז זאלסטו וויסן נאכדעם וואס דו האסט געהאט הערב שמש קענסטו גיין עסן תרומה. אבל דבר כפרה, אימא עד דמייתי כפרה, אבער איינער וואס דארף נאך ברענגען קרבנות אויכעט, ווי למשל א זב וואס האט געזען דריי ראיות, א מצורע מוחלט, א זבה, א יולדת, וואס זיי חוץ דעם וואס זיי דארפן האבן די טהרה פון א מקווה, הערב שמש, דארפן זיי נאך צומארגנס ברענגען קרבנות אויכעט, וואלט איך געמיינט דא איז אנדערש די הלכה, ווען זיי ווילן גיין עסן תרומה, דארף יעצט גיין ווארטן ביז נאך האט מקריב געווען די קרבנות און ערשט דעמאלס קען ער גיין עסן די תרומה. וועגן דעם כתב רחמנא עד מלאות. ברענגט די תורה אזא סארט מענטש וואס דארף טאקע ברענגען קרבנות. כ'וועל דיר ברענגען א פסוק ביי יולדת, וואס דארטן זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די יולדת, דו ווייסט ווען דו קענסט אנהייבן צו עסן דיין תרומה? עד מלאות ימי טהרה, פאר זכר נאכן פערצן טעג, נאכן נקבה פאר אכציג טעג, ס'איז אדורכגעגאנגען די פערציג טעג צו די אכציג טעג, יעצט קענסטו גיין עסן דיין תרומה. איי איך דארף נאך ברענגען קרבנות? כ'ווייס, אבער לגבי תרומה האט עס נישט קיין שייכות. און פאר דעם דארף איך האבן די פסוקים צו זאגן, סיי ווען דו ביסט א בר כפרה, סיי ווען דו ביסט נישט קיין בר כפרה, אין יעדעס פאל זאלסטו וויסן, ווילסט גיין עסן תרומה, מאך זיכער דו האסט געהאט א מקווה, מאך זיכער דו האסט געהאט אן הערב שמש, און דערנאך זאלסטו וויסן קענסטו אנהייבן צו עסן תרומה. יעצט די גמרא זאגט אבער ווייטער לאמיר אפשר גיין פארקערט, ואי כתב רחמנא עד מלאות, ווען די תורה זאל מיר נאר שרייבן עד מלאות, דאס הייסט כ'וועל ברענגען די פרוי וואס זי איז א פרוי וואס דארף ברענגען קרבנות, זי איז א יולדת, און זאג איך דיר זאלסטו וויסן, זי דארף נישט ברענגען קרבנות כדי צו קענען עסן תרומה, ס'איז גענוג זי האט געברענגט, זי האט געהאט הערב שמש, מיט דעם קען זי שוין עסן תרומה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, אפילו בלא טבילה, אפשר אפילו בלא טבילה, דאס הייסט די תורה זאגט מיר נאר דארטן עד מלאות ימי הטהרה, קען איך זאגן, כ'קוק אויפן זייגער, פערציג טעג האבן זיך געענדיגט, אכציג טעג האבן זיך געענדיגט, יא ס'ווענדט זיך צו ס'איז א זכר צו א נקבה, איז אפשר דעמאלטס גלייך קען זי עסן, און איך דארף נישט האבן קיין טבילה, איז פאר דעם כתב רחמנא עד אשר יטהר, שרייבט מיר די תורה צו די אנדערע פסוקים, וואס די תורה זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן. ווי אזוי? ס'קומט א מקווה, ס'קומט מיט הערב שמש, און ערשט דערנאך דעמאלס זאלסטו וויסן, דעמאלס וועסטו קענען גיין עסן דיין תרומה. איז למעשה וואלט מען קענען אפשר זאגן, ווייסט וואס לאמיר נאר האבן די צווייטע מיט די דריטע פסוק, אפשר די ערשטע קען מען אויסלאזן, אפשר קען איך מאכן אנדערע combinations, און עיין בראשונים וואס זיי שמועסן דאס שוין אויס, און זעהן פארוואס דארף איך האבן למעשה יעדע פסוק. ווייל לאמיר עס אריינלייגן אין סוגריים, לאמיר עס אריינלייגן אין brackets, למשל מיט די לעצטע צוויי, ווען נאר זיי וואלטן געשטאנען, די ערשטע וואלט בכלל נישט געשטאנען, די לאו וואלט דא געפעלט, ווייל דאס איז אלעס וואס איך דארף טון, אבער א לאו וואס איך טאר נישט טון שטייט נישט דארטן. און מילא עיין בראשונים וואס זיי שמועסן עס אויס אביסל מער, פונקטליך אפשר קען איך מאכן אנדערע combinations, עיין שם, ס'זענען אסאך געשמאקע זאכן. פרעגט די גמרא יעצט, אונז האבן זייער קלאר מסביר געווען ווי מען שטייט יעצט, אבער די אמת איז, דאס גייט אלעס נאר לפי איין שיטה, און פאר דעם לאמיר דיר פרעגן אזוי, ולהך תנא דפליג עליה דתנא דבי רבי ישמעאל, די תנא וואס קריגט זיך מיט תנא דבי רבי ישמעאל, דאס הייסט לאמיר קלאר מאכן, אונז האבן דאך אנגעהויבן זאגן, די פסוק פון עד אשר יטהר רעדט זיך פון א מענטש וואס איז געווען טמא, ער וויל גיין עסן תרומה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן מאך זיכער דו האסט הערב שמש פאר דו גייסט עסן תרומה. איז למעשה אין די פסוק שטייט דארטן א זב, די פסוק רעדט דארט פון א מצורע, זיי דארפן נישט ברענגן קיין קרבנות? און אויף דעם האט מען שוין געענטפערט, ביסט גערעכט, אבער ס'איז דא צוויי סארטן זבות, ס'איז דא צוויי סארטן מצורעים, ס'איז דא א זב וואס דארף יא ברענגן קרבנות, דאס איז איינער וואס האט געזען דריי ראיות, דער וואס האט אבער נאר געזען צוויי ראיות ברענגט נישט קיין קרבנות. די זעלבע זאך איז אויך מיט מצורע, ס'איז דא א מצורע וואס דארף ברענגן קרבנות, דאס איז די מוחלט, די מצורע מוסגר דארף נישט ברענגן קיין קרבנות. און פון דעם ווען די פסוק רעדט דארטן פון א מצורע, די פסוק רעדט דארט פון א זב, רעדט מען פון אזא סארט מענטש וואס קיין קרבנות האט ער נישט, וואס ער האט יא איז א מקווה, זאגט די תורה זאלסטו וויסן די מקווה אליינס איז נישט גענוג, מאך נאר זיכער אז דו האסט אויך הערב שמש. איי וואס דארף איך האבן דעם פסוק? האט מען שוין פריער מסביר געווען פארוואס איך דארף האבן אלע פסוקים. אבער יעצט למעשה איז דא א מאן דאמר וואס איז זיך חולק, און דער מאן דאמר געהאלטן, ווען די פסוק רעדט דארט פון א זב, ווען די פסוק רעדט דארט פון א מצורע, רעדט מען נישט פון איינער וואס דארף נישט ברענגען קיין קרבנות, מען רעדט פון איינער וואס דארף יא ברענגען קרבנות, און אויב אזוי דארף מען יעצט איבערדרייען דעם גאנצן פשט אינעם פסוק. ווען די תורה רעדט דארט פון א מענטש וואס ער איז געווען א מענטש טמא אויף אזא סארט מדריגה אז ער דארף שוין ברענגען קרבנות, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, עפעס קענסטו נישט גיין עסן עד אשר יטהר. וואס ווילסטו מיר דא מחדש זיין? לגבי תרומה? נו דאס ווייסט מען שוין, אונז האבן שוין פריער געהאט צוויי פסוקים, סיי לגבי איינער וואס דארף נישט האבן קיין כפרה, איינער וואס דארף יא האבן א כפרה, מיט דעם זעמיר שוין מסודר. איז אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר דארטן עד אשר יטהר, רעדט די תורה צו א איד, דו ביסט א מענטש וואס דארף נאך ברענגען דיינע קרבנות, זאלסטו וויסן, קדשים קענסט נישט עסן עד אשר יטהר, ביז דו האסט נישט אינגאנצן געענדיגט, אפילו דיין כפרה האסטו אויך געהאט, און ערשט דעמאלס העסטו קענען עסן קדשים. דאס הייסט, איך האב דא א נייע חידוש, וואס איז זייער גוט צו פארשטיין, א מענטש איז געווען טמא, זאלסטו וויסן דו ביסט געווען טמא אויף א מדריגה וואו דו דארפסט ברענגען קרבנות, מאך זיכער דו האסט דיין מקווה, מאך זיכער דו האסט הערב שמש, מאך זיכער דו האסט דיין כפרה, און דעמאלס זאלסטו וויסן קענסטו עסן קדשים, ווייל תרומה, ניין דאס קענסטו שוין עסן פון ביינאכט, נאך הערב שמש, דאס האבן מיר שוין געזען אין די פסוקים. איז וואס איז עד אשר יטהר? נאך א פסוק אויף תרומה דארף איך נישט האבן, אלא מאי דער פסוק רעדט דא פון קדשים, און זאגט מיר זאלסטו וויסן קדשים קענסטו עסן ערשט נאכדעם דו האסט געהאט דיין כפרה. נאר די פראבלעם איז, ולהך תנא דפליג עליה דתנא דבי רבי ישמעאל. די תנא וואס קריגט זיך, און ווי אונז האבן יעצט מסביר געווען, דאמר בזב בעל ג' ראיות, אז ווען די פסוק רעדט פון א זב, רעדט מען פון א זב וואס האט געזען דריי ראיות, און ער דארף וועגן דעם ברענגען א קרבן. אדער במצורע מוחלט, און וועגן דעם זאלסטו וויסן דארף ער ברענגען זיין קרבן. און פון דעם הכתוב מדבר, פון דעם רעדט די תורה. אויב אזוי וויל איך פארשטיין, והאי עד אשר יטהר, עד דמייתי כפרה, אז דו קומסט מיר יעצט זאגן אין דעם פסוק ליגט, זאלסטו וויסן דו דארפסט ערשט האבן דיין כפרה, נאכדעם וועסטו קענען עסן דיין קדשים. פרעג איך דיך יעצט, דאס אליינס דער פסוק איז מיר פיין, די פראבלעם איז אז איך האב נאך א פסוק, און דער פסוק זאגט מיר די זעלבע זאך, ווייל תרי קראי בקדשים למה לי. אונז האבן דאך דעם פסוק פון יולדת, וואס דארט זאגט מיר די תורה די זעלבע זאך נאכאמאל, א פרוי וואס איז א יולדת, דו ביסט א פרוי וואס דארף האבן א כפרה, און וכפרה עליה הכהן וטהרה ערשט דעמאלטס איז זי טהור. קומט אויס, איך האב יעצט צוויי פארשידענע פסוקים, וואס ביידע פסוקים זאגן מיר די זעלבע זאך, דו ביסט א מענטש וואס דארף האבן א כפרה, דיין דיין טהרה העסטו ערשט האבן נאכדעם וואס דו האסט געברענגט דיין כפרה. לגבי וואס? זיכער נישט לגבי טומאה, אבער דאס האבן מיר שוין מסביר געווען, ניין, די מינוט האסט הערב שמש ביסטו מסודר. און דא גייט נישט אן וועלכע level טומאה דו האסט. אלא מאי ווען דארף איך האבן מיין כפרה? דאס איז נאר פאר קדשים. אבער צוויי פסוקים לכאורה וואס דארף איך דאס האבן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא צריכא איך דארף ביידע האבן. זאגט די גמרא אזוי, ווייל דאי כתב רחמנא ביולדת, וואלט נאר די פסוק פון יולדת געשטאנען, וכפרה עליה הכהן וטהרה, וואלט איך פארשטאנען okay דו ווייסט פארוואס דארטן דארף זי ווארטן ביז זי האט א כפרה, משום דמרובה בטומאתה. איר טומאה איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, פאר א זכר פערציג טעג לאנג, פאר א נקבה אכציג טעג לאנג, און ממילא פארשטיי איך ס'איז אינגאנצן אנדערש ווי יעדע סארט טומאה וואס איז דא, און אויב אזוי קען איך דערהערן, דו ווייסטו וואס, אזא סארט פאל יא, ער דארף האבן עפעס א אנדערע סארט, מער חומר'דיג, און פון דעם זאלסטו וויסן קענסטו ערשט עסן קדשים נאכדעם דו האסט געהאט דיין כפרה. אבל בזב, אימא לא, א זב וואס איז די זיבן די ז' נקיים וואס מ'דארף האבן, דארטן, אפשר, כ'דארף נישט ווארטן ביז נאכן כפרה, כ'האב געהאט נאך ז' ימים האב איך געהאט מיין מקווה מיין הערב שמש בין איך מסודר. יעצט ואי כתב רחמנא בזב, וואלט אבער נאר געזאגט פיין שרייב נאר זב, אויף דעם קען איך דיר זאגן ניין איך קען נישט לערנען פון זב צו יולדת, ווייל איך קען דיר זאגן דלא הותר מכללא. ביי זב, ווען דער זב בשעת ער ציילט און זיך צו גיין יעצט מטהר זיין זעהט ער נאכמאל א זיבה, איז די זיבה אינמיטן האקט עס אפ און ווייטער ביסטו טמא ביז דו ביסט אינגאנצן ריין, און שפעטער עסטו קענען אנהייבן צו ציילן. אבל יולדת, אבער ביי יולדת, ווען זי ציילט יעצט, נאך ס'הייסט, נאכדעם וואס זי געווארט די initial, אדער זיבן אכט טעג, ס'הייסט אכט טעג פאר די זכר, און שפעטער האסטו די פופצן טעג ביי די נקבה, ס'הייסט די אכט, די נאכט פון די אכטע טאג, אדער די אכט פון די פופצנטע טאג. עס איז אדורכגעגאנגען לאמיר זאגן די ערשטע זיבן טעג, די ערשטע פערצן טעג, און יעצט גייסטו נאר ציילן די דריי און דרייסיג טעג צו די זעקס און זעכציג טעג אנצוקומען צו פערציג, אדער אנקומען צו אכציג, דעמאלס זאלסטו וויסן, ווען זי זעט דם אין די טעג, זאג איך נישט דאס איז דם נידה, זאלסטו וויסן די דם איז גארנישט און דו ביסט כשר לבעלה. דאס הייסט אפילו זי זעט עפעס אין די צייט, דאס הייסט נישט טמא. און אויב אזוי זע איך אז ס'דא עפעס א קולא ביי יולדת. און אויב אזוי וואלט איך געזאגט אימא לא, אה ס'דא עפעס א קולא ביי יולדת, אה לכאו' איז דא אפשר א קולא אויכעט ווען ס'קומט צו גיין עסן קדשים, כ'דארף נישט ווארטן ביז נאכן כפרה, ס'גוט כ'האב געהאט הערב שמש מיט דעם בין איך מסודר. וועגן דעם צריכה דארף איך האבן ביידע. תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך האב דא צוויי פארשידענע פסוקים, נאר זאלסטו וויסן, הגם דו קענסט טאקע טרעפן א חומרא וואס איז ביי יולדת נישט דא ביי זב, און פארקערט קענסט טרעפן א חומרא וואס איז ביי זב און נישט ביי יולדת, זאלסטו וויסן אין ביידע פעלער זאג איך דיר, דו ביסט א מחוסר כיפורים, און כדי דו זאלסט קענען עסן דיין קדשים, זאלסטו וויסן עסטו מוזן האבן דיין כפרה, נאכדעם דו האסט געהאט דיין כפרה, דעמאלטס געזונטהייט עסטו קענען עסן דיין קדשים. די גמרא גייט ווייטער און די גמרא זאגט, נאכדעם וואס מ'האט יעצט געדרש'נט אלע פסוקים, לאמיר דא ברענגען נאך א פסוק, און לאמיר זען ווי דו טייטשט דעם פסוק. ווייל די תורה זאגט אונז, במים יבא וטמא עד הערב. לאמיר זיך א מינוט אפשטעלן. ווען די תורה רעדט דא פון עד הערב, פארשטיי איך גלייך דא מ'רעדט פון תרומה. תרומה איז א זאך וואס די מקווה אליינס העלפט נישט, די טבילה אליינס העלפט נישט, דו דארפסט נאך ווארטן ביז דו האסט הערב שמש. און אויף דעם וואונדער איך זיך איין מינוט. האב איך דא דען נאך א פסוק וואו די תורה זאגט מיר די זעלבע זאך, ווען ס'קומט צו תרומה, זאלסטו וויסן דיין טבילה איז נישט גענוג, דו דארפסט האבן הערב שמש. איך האב שוין אזא פסוק, מיר ווייסן דאס שוין, ובא השמש וטהר, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווארט ביז הערב שמש, און דעמאלס וועסטו קענען צוגיין צו דיין תרומה. און וואס יעצט נאך א פסוק? און פאר דעם פרעג איך דיר למה לי, וואס דארף איך האבן דעם פסוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב זירא, זאגט רב זירא, אה, לנגיעה, מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע זאכן. ווען די תורה זאגט אונז ובא השמש וטהר, רעדט מען דארט פון א איד וואס ער אליינס איז געווען טמא. ער וויל גיין און ער וויל עסן תרומה. אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, רבי איד, דו ביסט געווען טמא, דו גיי אריין אין מקווה, דו ווארט אויף הערב שמש, נאכדעם וואס דו האסט געהאט דיין הערב שמש, דעמאלטס וועסטו קענען עסן דיין תרומה. דא ווען דער פסוק זאגט אונז במים יבא וטמא עד הערב, רעד איך פון א כלי, די כלי איז געווארן טמא, ווי דא אנהייב פון דער פסוק זאגט אונז, וכל אשר יפול עליו מהם במותם, ווען איך האב דא איינער פון די שמונה שרצים וואס זיי זענען געשטארבן, יעצט רירט עס אן א כלי, צו א נבילה וואס רירט אן, יעצט זאלסטו וויסן יטמא, דאס כלי ווערט טמא, און די תורה באשרייבט וועלכע סארט כלי מען רעדט פון, און אויף דעם זאגט מען די תורה וואס די עצה פאר די כלי, זאגט מען די תורה, במים יבא, נעם דעם טמא'נע כלים, לייג עס אריין אין די מקווה, גיי עס טובל'ן, וטמא, עד הערב, און ס'איז ווייטער טמא אבער ביז ביינאכט, וטהר. און אויף דעם פארשטייט זיך גלייך איין מינוט, מ'רעדט דא פון צוויי פארשידענע זאכן. פריער האט מען גערעדט פון דעם מענטש ער וויל גיין עסן, אויף דעם זאגט רבי דו דארפסט האבן ווארט ביז הערב שמש. יעצט רעד איך פון א כלי, דו ווילסט אריינלייגן אין דעם כלי פשוט תרומה, וועסטו מיינען okay איך האב געהאט די טבילה פאר די תרומה, ס'איז צוריק טהור, קען איך גלייך אריינלייגן תרומה, און אויף דעם לערנט מען אויס די תורה, ניין זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט טון. ווען די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ווי די ברייתא איז מסביר דעם פסוק, די פסוק זאגט אונז אזוי, במים יבא וטמא, און אויף דעם וואלט איך יעצט פארשטאנען אז אפילו נאכדעם וואס דו האסט עס אריינגעלייגט אינעם וואסער, נאך אלץ וטמא איז דאס טמא, און יכול לכל, דאס הייסט פאר יעדע זאך, די כלי איז נאך אלץ טמא. אויף דעם זאגט אבער ניין, תלמוד לומר וטהר. אבער איין מינוט, די תורה זאגט נישט ויטהר און שפעטער נאכדעם וואס דו האסט געהאט הערב שמש. דאס הייסט ס'איז טמא ביז עד הערב, און דעמאלס ויטהר דעמאלס גייט עס ווערן טהור. נאר די תורה זאגט מיר וטהור, וטהור מיינט כאילו ס'איז יעצט שוין טהור, און אויף דעם פארשטיי איך נישט, אי וטהור יכול לכל וואלט איך געמיינט וואס, יעצט איז עס שוין גלייך טהור, אויף דעם זאגט ער ניין תלמוד לומר וטמא, ניין ס'איז יעצט טמא, און כיצד? יעצט דארפסטו מיר קומען מסביר זיין וואס דו זאגסט דא. פון איין זייט רופסטו עס אן טמא, פון די אנדערע זייט זאגסטו עס וטהור. יעצט וטהור מיינט דאך שוין יעצט, ווייל ס'שטייט נישט ויטהר כאילו בלשון עתיד אז נאכדעם וואס ס'איז געווען הערב שמש וועט עס זיין טהור. נאר לכאורה יעצט איז עס טהור. יעצט בין איך שוין אינגאנצן צומישט, איז עס טהור? איז עס טמא? וואס טוט זיך מיט דעם כלי? און אויף דעם פרעג איך דיר הא כיצד וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די ברייתא און די ברייתא זאגט זייער פשוט, כאן למעשר כאן לתרומה. זאלסטו וויסן לגבי מעשר, דו ווילסט נוצן דעם כלי פאר אריינצולייגן מעשר שני, ס'איז פיין, וטהור, ס'איז שוין יעצט טהור, ס'איז געווען אין מקווה, יעצט גלייך קענסטו עס נוצן פאר מעשר שני. ווען איז עס וטמא? איי ס'איז געווען אין מקווה, ניין, נאך אלץ וטמא, ביז ווען? ביז ביינאכט, דאס איז דווקא לתרומה. פרעג איך דיר איין מינוט, ואיפוך אנא, אפשר דריי דיך אויס, אפשר זאג פארקערט, ווען ס'קומט צו תרומה, ס'איז גוט יעצט, ווען ס'קומט צו מעשר שני דארפסטו ווארטן אויף הערב שמש. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מסתברא כי היכי דחמירא אכילה דתרומה, אזוי ווי גיין עסן תרומה קען איך דאך נאר מאכן נאך הערב שמש, אויב איז אויך מה אכילה דמעשר, מה שאין כן אכילה דמעשר ווייסט מען דאך קען איך שוין מאכן גלייך נאכן טבילה, איז הכי נמי דא אויך ווען ס'קומט צו באנוצן דעם כלי, וואס די כלי איז געווען פארדעם טמא, ווילסט עס יעצט גיין נוצן, הכי נמי חמירא נגיעה דתרומה, די נגיעה אז אזא טמא'נע כלי זאל אנרירן תרומה איז מער חמור'דיג, פארדעם דארף איך ווארטן אויף דעם פאר הערב שמש, מנגיעה דמעשר, וואס דעמאלס איז גענוג אז ס'זאל נאר זיין א טבילה, און נאכדעם דאס געהאט א טבילה איז דאס שוין אינגאנצן טהור. קומט אויס פון דא א נייע זאך. וואס אונז האבן אלץ גערעדט ביז יעצט און געברענגט די אלע פסוקים, איז טאקע געווען נאר אויף צו ווייזן א מענטש וואס איז געווען טמא, ווי אזוי קען ער צוקומען צו זיין תרומה, האבן געזאגט, מאך זיכער דו האסט דיין טבילה, מאך זיכער דו האסט דיין הערב שמש. כ'וואלט אבער געמיינט כלים זאל ער אנרירן, ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם, די כלי האט מען אריינגעלייגט אין מקווה, ס'איז צוריק טהור און די זאך איז ערלעדיגט. אויף דעם זאגט ער ניין די כלי איז די זעלבע הלכה, ס'מוז אויכעט ווארטן אויף הערב שמש. און ווי רש"י לייגט שוין צו, די מינוט וואס איך ווייס יעצט די כלים, זאלסטו וויסן די מענטש אליינס, לאמיר זאגן די מענטש איז א טבול יום, ער איז געווען אין מקווה, און ער האט יעצט תרומה ביי זיך אינדערהיים, מאכט ער זיך א חשבון אפשר קוק אזוי, לגבי תרומה פארשטיי איך, איך וויל עסן די תרומה, ניין איך וועל מוזן ווארטן אויף הערב שמש, אבער לכאורה אנרירן די תרומה, איך וויל עס רוקן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, דאס מעג איך טון, איך בין שוין געווען אין מקווה. און אויף דעם זאג איך פון דא ניין זאלסטו וויסן, אנרירן תרומה, און איך מיין נישט דווקא נאר די כלים, נאר יעדע זאך וואס ווארט אויף צו האבן א געהעריגע טהרה, ס'הייסט יעדער וואס איז א טבול יום, זאלסטו וויסן, אנרירן קען איך עס נישט טון, ווייל נאכן מקווה ביסטו נאכנישט אינגאנצן מסודר. ס'פעלט נאך אויס דו זאלסט האבן הערב שמש, סיי לגבי א כלי וואס וויל אנרירן תרומה, און סיי לגבי א מענטש וואס וויל יעצט אנרירן תרומה זאלסטו וויסן, אין די יעצטיגע מצב קענסטו נישט עסן אוודאי נישט, און אפילו אנרירן קענסטו אויך נישט, ווי מ'האט יעצט געזען פון דעם פסוק. אבער די גמרא זאגט אונז, ואיבעית אימא דו ווילסט, קען איך דיר זאגן לגבי די מענטש, איז דא א separate לימוד פאר די מענטש אליינס. ווייל נגיעה דתרומה מהכא נפקא. אז דו ווילסט וויסן ווי ווייס איך אז די טבול יום אז ער טאר נישט אנרירן קיין טמא'נע ווייל ער איז דאך געווען א טמא'נע מענטש, הגם איז יעצט געווען אין מקווה נאך אלץ טאר נישט אנרירן קיין תרומה, דאס קען איך לערנען פון א צווייטן פסוק. ווייל די תורה זאגט אונז בכל קודש לא תגע. דאס איז דאך אונזערע באקאנטע פסוק פון יולדת, וואס די תורה זאגט מיר דארטן, די יולדת בכל קודש לא תגע. יעצט אזהרה לאוכל, זאלסטו וויסן הגם די תורה נוצט טאקע די לשון פון לא תגע, תגע מיינט באמת אנרירן, זאלסטו וויסן נישט דאס איז באמת טייטש דא אינעם פסוק. ווייל לא אינו אלא לנגיעה, ווייל לכאורה, דו זאגסט מיר ניין מ'רעדט דא פון עסן, ווער זאגט? וואס הייסט די תורה שרייבט דאך דא בכל קודש לא תגע, תגע מיינט אנרירן, קומסט מיר זאגן ניין ניין מ'רעדט נישט דא פון אנרירן דעם פסוק, נאר מ'רעדט דא אייביג פון עסן, און אזוי האבן עס אייביג ארויסגעטייטשט ביז מ'איז אנגעקומען צו יעצט. איז אויב אזוי זאג איך דיר איין מינוט, דו ווייסט כ'וועל דיר אויפווייזן אז דא אינעם פסוק רעדט מען פון עסן, ווייל תלמוד לומר די פסוק זאגט אונז ווייטער בכל קודש לא תגע און גלייך ווייטער ואל המקדש לא תבוא, און פון דעם זאלסטו וויסן מקדיש קודש למקדש, כ'בין מקדיש די קודש צו די מקדש. ווען איך רעד נישט קלאר דיינע ווערטער דא, דאס הייסט די תורה זאגט מיר בכל קודש, וועלכע קודש רעד איך דא און וואס ווילסטו מאכן מיט דעם קודש? זאלסטו וויסן, איך האב דיר צוגעלייגט נאך א שורה, איך האב דיר צוגעלייגט נאך עטליכע ווערטער, ואל המקדש לא תבוא, און גייסט לערנען פונעם מקדש ווען איך האב דיר געזאגט עפעס ביי קודש פון וועם איך רעד. און איך וועל דיר מסביר זיין אזוי, מה מקדש דבר שיש בו נטילת נשמה, אזוי ווי א מענטש וואס קומט אריין אין בית המקדש און ער איז טמא, זאלסטו וויסן ס'איז דא א שטראף אויף דעם פון נטילת נשמה, דאס הייסט מען גייט דיך הרג'נען, ווי אזוי דורך דעם וואס דו באקומסט כרת. אף קודש אזוי אויכעט, ווען איך דערמאן דיר אינעם פסוק בכל קודש לא תגע, רעד איך פון אזא סארט זאך. איך ווארן דיך אויף א געוויסע פעולה וואס דו גייסט דא טון, דבר שיש בו נטילת נשמה, אויף א געוויסע פעולה וואס דו גייסט דא טון, וואס אויף דעם איז דא א נטילת נשמה אויף דעם. דאס איז אוודאי איינער וואס גייט דא עסן קודש, איז אויף דעם באקומט ער כרת, צו איינער וואס גייט עסן תרומה, זאלסטו וויסן, אויף דעם באקומסטו א שטראף פון מיתה בידי שמים. און ממילא, ווען איז געווארן זאגט דער איסור אז דו באקומסט מיתה, דאס איז דווקא מיין עסן. איז הגם די תורה נוצט טאקע דעם לשון לא תגע, מיינט די תורה באמת, זאלסט נישט צורירן כדי צו עסן, ווייל זאלסטו וויסן דו טארסט עס נישט עסן. און פון וואו ווייס איך מען רעדט פון עסן? ווייל ביי קודש, ס'מוז זיין ענליך צו קודש. פאר אנרירן תרומה, פאר אנרירן קודש, אויף דעם באקומסטו נישט קיין שטראף פון מיתה. ווען באקום איך יא א שטראף פון מיתה? דאס איז נאר פון עסן. און פון דעם ווען די תורה זאגט מיר בכל קודש לא תגע, רעדט מען דא פון עסן, און זאלסטו וויסן די תורה ווארנט דיך אן, אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן דאס און דאס גייט געשען. הייסט מיר פרעגן אונז האבן שוין געהאט אנדערע פסוקים אויף דעם, אונז האבן דאך די פסוק פון זב, די פסוק פון מצורע, אבער דאס האבן מיר שוין פריער מסביר געווען אז זב ומצורע איז א אנדערע סארט קעטעגארי, ס'איז דא שפעציעלע חומרות דארטן וואס האסט נישט דא און וועגן דעם דארף איך האבן צוויי פארשידענע פסוקים. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן וועלכע זאך דבר שיש בו נטילת נשמה, ובנגיעה נטילת נשמה ליכא, און וויבאלד ביי נגיעה איז נישט דא קיין נטילת נשמה, קען נישט דא די פסוק רעדן פשוט'ערהייט און טייטשן נגיעה רעדט מען דא, ניין ווייל אויף דעם איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין נטילת נשמה. יעצט לאמיר צוקומען צו אונזערע point. אונז האבן דאך די גאנצע זאך נאר געברענגט, זאלסט אבער וויסן אנרירן קען איך נישט. און פאר דעם זאג איך דיר, והאי דאפקיה בלשון נגיעה, עסטו מיך פרעגן, אז די תורה מיינט טאקע צו רעדן פון איינער וואס גייט עסן תרומה, זאל די תורה מיר קלאר רעדן בכל קודש לא יאכל. וואס איז די בכל קודש לא תגע ווען באמת מיינסטו עסן? תירוץ איז ווייל הכי קאמר, נגיעה כאכילה, די תורה וויל דיר אנווארנען, זאלסטו וויסן טאקע אויף נגיעה, קיין מיתה באקומסטו נישט אויף דעם, אבער זאלסטו וויסן ס'איז זייער ענליך צו עסן, יעדע זאך וואס דו טארסט נישט עסן, אנרירן טארסטו עס אויך נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען דו טבל יום, דו ביסט געווען אינמיטן מקווה, דו מיינסט דו קענסט שוין עסן, זאג איך דיר ניין דו קענסט נישט עסן, און נישט נאר דו קענסט נישט עסן, איך רעד צו דיך עסן בלשון אנרירן, ווייל אנרירן האט די זעלבע דין, ווייל אז דו קענסט נישט עסן, אנרירן קענסטו אויכעט נישט. און פאר דעם זאגט די ברייתא, אז דו ווילסט יעצט וויסן לגבי די מענטש, ווי ווייס איך אז ער טאר נישט צורירן, האב איך דא נאך א וועג וואס איך קען עס לערנען פון דא, ווייל די תורה זאגט אונז די לשון לא תגע וואס באמת מיינט עס טאקע אכילה, זאלסטו וויסן איך וויל דיר זאגן אז יעדער איינער וואס קען נישט אן קען נישט עסן א געוויסע זאך, קען אויך נישט צורירן א געוויסע זאך, האב איך יעצט צוויי לימודים וויאזוי איך קען עס לערנען, אדער פון די כלים קען איך עס לערנען, אדער פון דעם פסוק אז יעדע מאל, נישט נאר אויף א מענטש איז דא א פראבלעם, נישט נאר די מענטש וויל צורירן עפעס א זאך זאג איך ניין ניין ניין, צו פרי, ווארט אויף הערב שמש, און אזוי אויך ביי כלים זאג איך די זעלבע געדאנק, צו פרי, די מקווה אליינס העלפט נישט, יא לגבי מעשר העלפט עס, אבער דא לגבי תרומה העלפט עס נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, עסטו מוזן האבן הערב שמש פאר כלים אויך. איז געשטאנען די משנה פצוע דכא, און מ'וועט באלד אביסל מער ארומרעדן פונקטליך ווי זעט עס אויס די פצוע דכא, וואס איז פונקטליך געשען מיט אים, דאס וועלן מיר זען אויף די קומענדיגע שיעור. נאר אין די משנה איז געשטאנען די פצוע דכא וואס ער באמת קען נישט אריינקומען צו קהל ישראל, ער איז געווען אבער א כהן, ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, און ער האט חתונה געהאט בשעת ער איז נאך געווען געזונט. שפעטער איז ער געווארן א פצוע דכא. שפעטער איז עפעס געשען צו אים, געווארן א כשפכה, עפעס איז יעצט געשען צו אים, און אויף איינמאל זייער marriage, זיי מעגן מער נישט וואוינען צוזאמען. און די שאלה איז יעצט די אשת כהן, מעג זי יעצט ווייטער עסן תרומה, אדער מעג זי נישט ווייטער עסן די תרומה? האט די משנה מיר געזאגט קוק אהער, אוודאי ווען זיי זאלן האבן געוואוינט צוזאמען, איז אוודאי נאכדעם, איין מינוט, דו וואוינסט מיט אזא מאן וואס מ'טאר נישט וואוינען מיט אים? אוודאי ס'איז אסור, אוודאי פון יעצט און ווייטער קענסטו נישט עסן קיין תרומה. אבער אויב זי ווייסט, איין מינוט, איך טאר נישט וואוינען באמת מיט אזא סארט מאן, אבער יעצט, אונז האבן נאך אלץ חתונה געהאט, און זי גייט שוין מער נישט זיין צוזאמען מיט אים, ווילאנג זי האט נאכנישט געווען מיט אים צוזאמען נאכאמאל, דערווייל מעג זי נאך עסן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאן תנא, ווער איז דער תנא וואס האלט אז הגם זי ווייסט, און הגם מיר זעען דאס קלאר, די פרוי דא איז א disaster וואס גייט דא געשען, זיי גייען נאך זיין צוזאמען, זיי זענען א נארמאלע couple, זיי האבן געוואוינט יארן לאנג צוזאמען, און נאך אלץ זאגסטו מיר די יעצטיגע מצב, הגם איך ווייס ס'קען דא קומען א בעילה אסורה, זאלסטו וויסן ס'איז okay, אין די יעצטיגע מצב איז זי נאך okay, זי מעג ווייטער עסן תרומה. וויל איך וויסן, מאן תנא משתמרת לביאה פסולה אז דאורייתא אכלה, אז יא, אין די יעצטיגע מצב, דערווייל קען זי נאך עסן, אוודאי ס'וועט זיין א ביאה פסולה מער נישט, אבער יעצט, הגם איך ווייס וואס גייט קומען גייט זיין א ביאה פסולה, אבער דערווייל נאך נישט געווען, קען זי דערווייל עסן תרומה. ווער איז דאס? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, במחלוקת שנויה. באמת דאס איז א מחלוקת וואס אונז האבן שוין געלערנט דף נ"ו עמוד ב', און זאלסטו וויסן, רבי אלעזר ורבי שמעון, היא, דאס איז אלעס לפי שיטת רבי אלעזר, לפי שיטת רבי שמעון, וואס זיי האבן זיך חולק געווען דארט מיט רבי מאיר, זיי האבן געהאלטן זאלסטו וויסן, אפילו איך ווייס ס'גייט דא אנקומען א ביאה פסולה. וואס דער רעדט נאר לגבי א חלוצה אדער א גרושה וואס האט יעצט געהאט אירוסין צו א כהן, צו אלמנה לכהן גדול, מעגן זיי יעצט עסן תרומה צו נישט? ווייל איך ווייס ס'גייט דא קומען א בעילה פסולה, אבער דערווייל איז נאכנישט געווען. איז דארטן האט רבי אלעזר מיט רבי שמעון ביידע האבן געהאלטן, ס'גייט אפשר קומען, אבער דערווייל איז נאכנישט געווען, און פארדעם די מינוט איז זי מסודר, מעג זי עסן תרומה. און פארדעם די זעלבע זאך דא אויכעט, הגם טאקע דא גייט זיין עסן ווען זיי גייען זיין צוזאמען, די מינוט איז נאך גארנישט געשען, די מינוט איז זי נאך זיינס א פרוי, און אויב אזוי מעג זי עסן תרומה. רבי מאיר, ניין, ער האט קיינמאל נישט מסכים זיין צו אזא סארט זאך. אזוי ווי דארטן האלט ער די מינוט ס'קען זיין דא א בעילה פסולה, איז אויב אזוי זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער הייבט זיך גלייך אן די איסור, איז דא די זעלבע זאך האט ערהאלטן, וואס? זיי גייען דאך זיין צוזאמען, עס גייט זיין א בעילה פסולה, און פאר דעם פון די מינוט ווייטער מעג זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן קריגט זיך און ער זאגט ניין, אפילו תימא רבי מאיר, זאלסט וויסן אין אונזערע פאל דא ביי די כי שפכה פצוע דכא, רבי מאיר וועט אויכעט מסכים זיין אז דערווייל זי מעג נאך עסן תרומה, ווייל שאני הכא דא איז אנדערש, שכבר אכלה, זי איז דאך א פרוי וואס איז צוגעוואוינט צו עסן, יארן לאנג האבן זיי געוואוינט צוזאמען, נאר גראדע יעצט איז עפעס דא געשען, מ'וועט באלד זען אויפן קומענדיגן עמוד וואס איז געשען, אבער עפעס איז דא געשען, אויף איינמאל איז ער געווארן א מענטש וואס איז אסור לבוא בקהל, איז פון יעצט און ווייטער האב איך א פראבלעם, אבער וויבאלד זי איז שוין א פרוי וואס האט anyways געגעסן, ביז ווילאנג ס'גייט נישט זיין קיין בעילה פסולה, וועט ר' מאיר אויך מסכים זיין אז דא זאלסטו וויסן דאס פיין. איז למעשה דארף איך פארשטיין, רבי יוחנן האלט אז ר' מאיר וועט מסכים דא זיין, מה שאין כן רבי אלעזר האט געהאלטן ניין, רבי מאיר דא אויך חולק זיין, און אויף דעם וויל איך פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת, און אויף דעם זאגט די גמרא ורבי אלעזר וואס ער האלט אז רבי מאיר וועט נישט מסכים זיין דא, ער האט אויך געזאגט ניין, דא קומט א בעילה פסולה ס'איז גלייך אסור פאר זי צו עסן תרומה, זאגט ער איין מינוט, דו ווילסט נוצן אזא תירוץ שכבר אכלה, זאלסט וויסן שכבר אכלה לא אמרינן, די תירוץ אה ווייל זי האט שוין אמאל געגעסן, קיינער רעכנט זיך נישט מיט דעם. דאי לא תימא הכי, ווייל אויב וועסטו זאגן נע, ס'איז א גוטן תירוץ, ווייל אכלה יא דאס איז א סיבה פאר זי צו ווייטער עסן, זוי אבער אזוי וואס וועט אויסקומען איז, אז בת ישראל שנישאת לכהן, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן, ומת בעלה און איר מאן איז געשטארבן, קיין קינדער האבן זיי נישט, עט זי מאכן א חשבון, וואס, כ'וועל ווייטער עסן תאכל, איך וועל ווייטער עסן, פארוואס שכבר אכלה, ווייל איך האב דאך אייביג געגעסן אלע יארן. מילא דו הייבסט אן צו נוצן אזא תירוץ שכבר אכלה דאס העלפט זי, עט זי מיינען okay שכבר אכלה קוק כ'האב דאך געוואוינט יארן לאנג מיט מיין מאן כהן, און איך און אמת האב נישט געהאט קיין קינדער, אבער איך בין א פרוי וואס האט שוין געגעסן, און אויב אזוי מעג איך ווייטער עסן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'העלפט נישט, כ'וויל נישט זאל אויסקומען אזא תקלה, און וועגן דעם האלט רבי אלעזר זאלסטו וויסן רבי מאיר האלט אין אזא פאל, שכבר אכלה איז נישט קיין תירוץ, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מינוט וואס איז געשען דאס צו די מאן, מעג זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה. איי ורבי יוחנן, נו, די טעם וואס רבי אלעזר ברענגט דא ארויס, וואס שיטת ר' מאיר איז דאך לכאו' גאנץ קלאר, און אויף דעם זאגט ער ניין מ'קען לייכט מחלק זיין, התם פקע קניניה, ווען די מאן שטארבט, פארלירט זי די גאנצע קנין, זי מער נישט קנין כספו פונעם כהן, זי פאלט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, קיינער וועט נישט איינפאלן זאגן, שכבר אכלה, איך האב שוין אמאל געגעסן. וועם אינטערעסירט עס? דו האסט נאר געגעסן ווייל דו ביסט געווען קנין כספו פונעם כהן. די מינוט אבער דער כהן לעבט נישט, גייסטו צוריק צו דיין טאטן, דו ביסט אויס אשת כהן, און פון דעם זאלסטו וויסן אוודאי קיינער האט נישט קיין הוה אמינא צו זאגן זי מעג עסן תרומה. מה שאין כן הכא לא פקע קניניה. דא ווען ער איז געשען די accident וואס איז געשען צו אים, דאס הייסט יעצט אויף איינמאל איז עפעס געשען דא צו אים, די קנין איז נישט אוועקגעגאנגען, זי איז נאך אלץ קנין כספו, זיי טארן נישט וואוינען צוזאמען. און פאר דעם האט רבי יוחנן געהאלטן, ווי לאנג דא קען איך טענה'ן שכבר אכלה, מיינט אז זי האט געגעסן בהיתר, און קיינער וועט נישט מאכן דא דעם טעות, פארוואס ווייל למעשה זי איז דעם קנין פונעם כהן דערווייל, אויב אזוי האלט רבי יוחנן זאלסטו וויסן אז אין אזא פאל וועט רבי מאיר אויכעט מסכים זיין אז אין יעצטיגע מצב ווי לאנג זיי זענען נישט צוזאמען מעג זי גיין עסן תרומה. מה שאין כן רבי אלעזר איז חולק אויף דעם האלט ניין, רבי מאיר האלט שכבר אכלה איז קיינמאל נישט קיין תירוץ, און פון דעם זאלסטו וויסן, רבי מאיר וועט האלטן אז ניין זי קען נישט עסן קיין תרומה.